Coba tuh, Wan. Paling, paling. Yang mana lo, oh, ini gua. Mana aja dia? Itu nak bajang-bajang ini Surya. Ting, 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 gedé lesar. Kulon cerik. Apa benang situ? Cek senap basang cang oleh bungut. Benar-benar ibu orang cewek jegég-jegég no. Lén gumi di jangan takut. Eh, apa dah? Cik. Wan, lén, lén, cik, jangan oto. Rayu, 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 rayu. Mati, cik, mati kat dulu. Ngejang kayu na duwe. Né, né muda. Tapi niki metode nih. Yén dadi makejang pang bakat juang, magelah raja diraja, pratu-pratu kadung molas gelah rabi nak dadi. Nah, niki lah di landung kan siki. Di depan. Nah. Jani nyén jadi dang ngerayu, kebang gelah hadiah batu. Batu napi? Si Onyang mana hadiah batu besik-besik, jadi dang ngerayu cewek ini. Batu napi? Batu nisan. Oh. Sama lama. Yang ngerayu nggih. Nah, Cibuding. Iya. Kéngkén kali sekarang nang rayu, eh. Ku pandang kamu lebih dekat, kok lebih cantik. Paras wajahmu dengan senyum yang menawan. Bibirmu seksi, apalagi pakai lipstik. Itulah dirimu, itu Gék Sherly yang selalu kudambakan. Tepuk tangan yang meriah. Gigi, gigi, gigi. Gigi cucu. Ini tuh. Nah, payu. Oh, pan, majuan. Sing, sing, sing mau kita janji. Adi liu cing apa mi? Ini apa-apa kecil hidup tuh aku. Bayu. Weh, nak lo cungnya mati, bohong sih. Cik, ketemu di jalan, Blin. Ayo. Cik. Ketemu di jalan. Ya. Ah. Jangan menyengat. Coba, coba. Nah. Ya. Iya. Iya, jangan bunyi. Jangan, boy. Sing dadi kasar ada anak lu. Ni. Né sing nelik-nelik masih polo deh. Eh, Gus Badro, ngoyong lah gua. Adon ada bagus gini aja. Ayo, ayo, beli. Ketemu di jalan. Ketemu di jalan. Tinggal linjung kena uyah nih. Ketemu di jalan. Ini beli mangan Tuhan. Kunci B, kunci B, bungut deh, bungut, bungut. Hah? Nah, tuh. Wan, wan, wan. Ini beli mangan Tuhan. Suba majanji ketemu di jalan. Asik, asik. Kumaha ini beli tusing bani ngeliwat awak. Asik. Hoi. Hei. Lukasane ketemu di jalan, bebas iraga. Tiang gak milu dija kena beli. Jani kekutok. Tukadén suba biasa. Dan jani kesanun. Oh, sing nyak. Ada turis melaluh. Yang jani ke Angantaka. Ada sing mani. Ujang sing mani, ujang, ujang sing mani. Ada I Lutring gitu. Lan jani au. Wah, apa, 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 Ramli, apa, Ramli? Sing. Lan jani au. Cang nyautin, cang nyautin. Tiang sing nyak ka toko. Hei! Dija ngigal né? Mana barang coba bungut penyah maroné. Nah, ini api otak. Jani ka toko. Tiang sing nyak ka toko. Sing ka toko. Wah, kayak sulit tancap udah sendiri. Sing. Ambil mani gimana? Cuma? Ambil mani yang ambil omongan. Ngudiang, Li? Ngaba lemu ya, Bati. Terus tahu kan, tang si jatuh erki bungut sih. Aja, nih saling gisi, busan kan, busan tuh. Nih, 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 energi deh, gedé ini, banyak semangat sih, kiap penonton di. Aja, nah. Oke, kan dua gedé. Ini dia, lagu dari Gisi saling. Yang dari apa? Saling gisi. Saling gisi. Dekat. Oke. Ini suba ada tema. Iya. Dadi anak muda ngelah tunangan ya. Hei, iya, goyang, goyang, goyang. Goyang, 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 goyang. Nganggurin pipi, adi mapaya seksi, aduh beli demen gati. Dugas enteng nyak pas umahné sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Di sisi. Ai paukin jani, pupuk umah jani sepi, jalan jani saling isi. Aduh, aduh. Cek luung ci siap, aku petang situ. Siap yang mau eneng di peti. Yang lanjut di eneng ya marok ya, oh. Benar. Kan saling isi. Saut jange. Aduh, aduh. Ketuk, ketuk. Tuh, beliau. Nggih. Aduh, aduh. Servis bungut malu, baru mau gending. Ketuk, iya. Ketuk, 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 payun beliné jani nepukin li, li, li. Lima ulu. Eh, patih liak, Ibu. Ah, coba boleh lah, itu jorok-jorok gitu, jijik. Aduh, aduh, lima beliné ada, napa li, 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 li. Lima ulu. Apa maksudnya? Apa kata Cido, Dek? Nake nyokot menembali. Nyokot apa? Aduh. Nyokot apa? Sing, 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 pang sing, salah tangkep. Pang sing salah tangkep, napi manah, kayun apa nika? Pang sing kadén jorok kan sebetulnya di yang takut. Nggih. Dong, nyén aja. Nyén aja sebentar. Lima ulu napi mawinan? Yén alih lima ulu ling sastra, nah. Lo misi ulu mawasta li. Yén lo madaging ulu, li. Yén li. Li. Yén lo tan misi ulu, lemu. Lu geling. Lo misi ulu dadi li. Li. Yén li sing misi ulu, gudig. Gudig. Lo. Lo. Dija hubungan tu? Cang sing ada hubung sebenarnya. Bedik sing ada hubung ya mau bencong-bencong ini. Berjadi bencong, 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 nggak boleh lo gitu, Teh. Semang bangun kepupungan, kepupungan, dundun kukuruyuyo. Semang bangun kepupungan, kepupungan, bangun kukuruyu. Suryané suba matangi, bangun cening. Adi sing nyak bangun, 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 bangun tipat ketan nyangket, nyangket, ento begal, sing perlu cai kemot. Begal tuh. Bencong gagal. Yo, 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 orang-orang bencong, eh. Nak lo, nak dalam orang-orang bencong, ya. Aja, nggak boleh begitu, ih. Saja, ya, sabar. Semasih Mang Eo ada di depanmu, Mang Eo akan membelamu. Iya, benar. Sing orang-orang bencong. Sing tadi. Apalagi iya nak rame orang-orang bencong. Aja nih, Mang Eo tuh, Lin. Bencong, bencong. Siapa nih bencong, oh? Iya, iya. Sing ada lo, nah. Orangnya cewek lo, Beli. Siapa cewek? Cewek. Coba ini, Mak, cewek. Wah, ih, wah, wah. Nggih. Oh, oh. Oh, lah. Nguda kéné rasané. Inilah Patih Setek. Yén atiné katibén tresna. Dapatkan kaset dan lagunya di toko bangunan terdekat. O, A, E, O. Aja dulu, Bang. Ati mabunga-bunga, cara gumi gelah jak dadua. Tepuk tangan sekali lagi buat Patih Setek. Adi senep basangé, tumbén tiang nepukin jema kékéné. Bungutné cara paksi, kulit selem, batis pecah pinggir. Ini batis mabulu, magenyeknya, magenyeknya. Iya, nah, iya. Ya, Bang Surya, ayo Surya, magenyek, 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 jangan. Wah, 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 wah. Kami. Ah, apa dah nih? Oh, aduh, aduh, aduh. Lagu apa? Yéning umpamiang gula batu ragan anggon beli tambah di tatkala merasa uyah. Tulung injak ati terima tresnan beliné. Beli nyadia lakar ngaénang adi bagia. Beli nyadia lakar ngaénang adi bagia. Ayo. Tore terore terore. Oh, ketemu jodohnya Adi Layon Sari. Wah, ternyata idaman patih-patih sing kauh. Péh, iya niki jodoh dané Gusti Patih pindo man baas. Adi gitu. Pertama baas anu udah pada. Oke. Ada yang kedua patus. Icing, cing. Ada jiwatang, sang. Wéh, lucu ja prémbon niki. Ore, sudah wéh lucu ja prémbon. Iya. Oh, berarti yang penting sing mandum nomor. Nih, nih. Tuh. Kéné ngalih gaé cinta dulu. Adi. Mas mirah pengantung tali pelangi. Cerawa kok. Diah Puspita Sari Déwa. Mula setia Déwa beli tawang Déwa ngigel dini ngayah di jaba pura. I Déwa meliang beli tisu adi. Rela Déwa beli ngemang tisu. Nah, usap-usap nyonyoné Déwa meli bos. Wéh! Eh, dia orang Diah Puspita Sari to, to, no. Adi. Eh, artis Jakarta to beli. Matang beliné buta, adi. Adi buta. Dija tongos nyonyoné Déwa. Wéh. Oh, awak sing tadi lo gitu deh. Nih, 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 nih. Eh, dasar pantainya buang. Aja nih tawang beli to, to, no, nih. I Déwa gén puek kelanang beli adi. Suud ngigel dini kelobras beli kelanang beli. Jak mabanding danau seker. Jak sing ngerti cang dini wayah-wayah liak dini. Ada-ada celana. Hubung liak ajak celana nih. Amah lanang satu. Sing mungkin dong. Mula patih stres mula. Apa kan apa kina orang stres? Apa suksma? Stres seken-seken tresna jadi di beli meriang di. Meriang beli. Merindukan kasih sayang. Ah. Pilek beli di. Kéngkén beli. Pingin lekas ketemu. Adi layah basangem di. Nasi nama apa? Aja. Adi beli karisma aja adi. Karisma apa? Kangen ngerindu setengah mati. Iya, tuh maro nah. Sing pantun, si pantun, pantun. Adi, watangan adi. Ya watang. Nah, mécon ada sing mau ngomong nih, ini ya. Nah, nak sing kéngkén, bedik cang mamunyi honor patuh tuh. Cicing, Ci. Wah, ini ajak cang ngomong ya nih. Nek asal itu. Nyak, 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 yang nengil ya, nyak. Eh, iraga ngajak lima, ini jak dua, nyén percaya luh apa muani? Maksudnya apa? Kayak punya alat ceknya, Om. Oh, ngidang, ngidang, ngidang. Oh, cek, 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 cek. Oh, coba, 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 coba. Eh, Nugroho majeng ring Ratu Ida Sesuunan sané punika melinggih ring kahyangan puspa mangkin titiang nunas pangecekan malih. Nggih, nggih. Coba balian itu. Coba, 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 coba. Tekan sana, tekan. Ini buka. Kéngkén carané cek tuh. Adi cang cek, cek. Artinya segan. Oh, iya. Oh. Cang ngerti yang mau munyi kita berarti muani. Muani. Karena ada jaringan yang bertegangan tinggi. Sakti, oi. Aduh. Aduh. Eh, berarti iya, mau munyi berarti muani, yang sing munyi loh. Ya, aku detik. Udah, udah, udah. Apa nih, apa nih? Jangan lagu, jangan banyak. Munyi cik. Itu mencirikan bahwa wanita meragukan. Oh. Ada becik, becik, becik. Sama. Sama. Asli, asli nih. Asli. Aku asli, asli bencong. Oh, bencong nih. Lu. Eh, bencong, bencong, prajanji orang bencong, bencong. Coba ci maréron tegaran jak pat, oh, maréron jak pat. Jak lima. Oh, jak, oh, maréron jak lima. Oh, jak pat maréron. Oh, alihan di jalan-jalan, Rai. Persis. Oh, ané sing kaja pejalan kaki. Oh, ané né trotoar, oh, ané né lampu merah. Yén alihan di jalan-jalan tawang nyi, tai cicing. Lawan, lawan, lawan. Oh. Yén alihan di sanggah-sanggah, eh. Sanggah Kemulan. Oh, sanggah rong telu. Oh, Padma Sari, ané sing kaja tawang nyi. Apa? Sanggah cucuk. Nah, situ ngajak, nah, situ. Coba ayo bé pindah, bé pindah. Uling Badung Singaraja. Artiné? Ada tengkeleng warnané pelung kadéna jaja. Sakit gedé. Nah, cicing aja. Kalau cek nomor dua. Oh, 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 oh. Apa lu munyi? Coba, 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 ini. Sing nyak mau munyi. Ayo, par, nyak, nyak. Restu tidak ada dari beliau. Ada Pak Guru Paduka Betara, titiang nunas mangda munyi. Wik, wik, wik. Wik, wik, dong. Wik, wik, dong. Sroksono mriki. Yén pelong, yén pelong, ya. Om Ratu. Bé, benyah udah dini, apa ya maksud itu? Titiang restu, ini apa titiang uning, nak luh ngapi nak muani. Tuh cicing pékéng ngomong tuh. Kena luwung bungut ya misi pengecek. Eh, ya, normal. Eh, normal. Eh. Ada. Yang mula nak luh saan dari tetakan jantung, eh. Tetakan jantung. Yang mula saan-saan tresna nak luh aja. Mesti tetakan jantung, eh. Ini cara yang, eh. Yang mula saan tresna aja mesti. Beli Mang Eko. Eh, yang ini. Beli Mang Eko. Apa kamu? Makin mati, makin mati tuh. Oh, iya. Aja, nek sekot. Lurus, lurus. Ila jegég sayang beli. Tulung inja déwék beliné. Asik. Ila jegég sayang beli, ngaénang beli jatuh hati. Asik. Sadé adi kadi tatip ngaénang beli butuh balik. Sing ja perlu adi ragu, mula adi ané nomor satu. Di. Tiang. Sing liu beli ngeraos. Man kéngkén. Mapan suba jam 12 di makiri. Benar. Pasti ingat apa bangké. Sing misi bangké. Calonarang. Prémon. Beli sing ja ada lén Raden Mas Kumambang. Kumambang. Ditu di jagat Kaliasem. Kaliasem. Durmangala. Durmangala. Di Durmangala. Beli mai dot ngalih jodoh. Beli sugih. Hah? Vila meliah di Ubud. Banjir. Sing. Meliah. Beli sugih pratawah kenyama di Angantaka. Beli mai dot ngalih jodoh. Ngumbah yang pertama kali nemuang déwa dini di Angantaka. Né, Takénang lumun sira pesengané patut sekadi ring ipian pidan. Jeg né, Boyong. Mangkin, mangkin dumun beli. Yéning dados titiang uning, pidan nika beli ipian titiang. Ibi? Kéngkén nika di ipian beliné beli. Beli madandan tangan di pasih lebih ajak déwa. Madandan tangan ngajak titiang. Ket sing dengan bakso ilang déwa di. Di tiang beli ngogor bakso di. Pokoknya déwa kejuang beli, anggo beli rabi, kalau ajak beli ngitung kesugihan beli di jagat Durmangala. Di jagat Durmangala. Di jagat Durmangala. Iya, di déwa nyak kén beli. Banjar dini di Angantaka kalunang beli. Nah. Kalau ajak beli nyaksa karya. Sedeng luung Adi Rai. Mangkin. Demen ati kemapan makelo cang jomblo sing lah tunangan jani ada lah. Mangkin dumun, mangkin dumun. Mangda titiang nénten, apa, mangda tatas titiang uning sapasira dados pesing. Mangkin, mangkin dumun jero nak lanang. Titiang nénten ja wénten sios wantah titiang Sang Ayu Diah Ginanti. Wow. Mula jodoh pucuk dicinta ulam tiba. Diah Ginanti. Diah, Diah Ginada. Oh. Nanti saking napi? Tiang saking Ubud. Aduh, Ubud. Jagat. Durmangala. Durmangala. Menapa ajak beras pracita? Ayo di samping suci ya. Jemuk banyak. Saling penting ini. Nah, di déwa kejuang beli. Mapan liu mirip cacau pemargan beli di besinya. Iya. Matur cai, kén krama dini. Ah, jugé deh. Jugé, matur. Iya, Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami pamungkas panjari semeton titiang sané wénten ring Angantaka. Wantah kadi asapunika titiang prasida ngaturang ayah ring rahina wenginé makadi mangkin. Pét prade wénten di wangatur temen ring kayun lugra titiang pacang ka Klungkung lan ka Semarapura. Kirang langkung titiang nunas sampura. Sina Bandung Prama Sandi. Rahayu rahajeng semeton titiang sareng sami sané wénten ring jagat Angantaka sareng sami. Pinaka wasaning atur titiang, sineb titiang antuk ngaturang Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Di, jangan main.